Nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkare eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team ya Tembo abo bagokolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Tariki chikoro kwa isano chumutienyo iga ore mutienyi o ikomi narimo eka to tebuna tokonya guska buna matokonya kominyoka bunogendere takogota lakini ayunkianda ikomi ne karongu kubuli omonto onyakoba omoke paka draw attention yomurai bwense monto nyakoba omonyerere paka omugambia manyengi kenyori ko monto omonyerere nyareba ine omonto nyagotuko monene asikenyoro paka draw attention yomurai bwense eyo ose buna umai ayo nekero kwanaka musacha omukorunga alid Charlie korwa ense ya Saudi Arabia musacho yega in fact no mwana timba kumurka musacha omwana yega tago kina akoiburwa okore miaka
ikomi karabate miaka ikomi igabwate chikiro gwetania emia kagochika ikomi na etano gabwate gwetania chikiro chimisato kagochika mirongo ebere na ebere mwana oyiga omomura Halid igabwate chikiro chimi isano nemo na ikomi 610 kgs. Igo miaka na mirongo ebere na ebere abwate gotaragenda ochitati. Igo wagenda korengera uno genda korengera igo. Krika gaiga mangana gaikero murai bwense muruti bwense yo ya Saudi Arabia. Saudi Arabia gebwate muruti. It has a king. So singenje yo muruti bwense eria agachika. Abanyagitari abaya pi. Abantu reko nga dietitians. Bali bagosoma dietetics. Abaya. Abantu bakurukwa the best surgeons. Abanyagitari balia abaya bokoma. Mwana oyiga aimukigwe na akorera ubwenia aibune chindagera chingia gekora gukino kwiga nkugenda tukoba na ni gukora kine paka gwetana. Singenje yo asige kimetienyi etano nomo akogenda gabo asika kimetienyi etano nomo agakea agaita yani bagaita chikilo chikuru kwa 318 chimisato na ikomi na isano na isato igo agatigara kabwate chikiro chimibere mirongo kianda na ebere 292 kilograms. Ibade miaka iwetenere ngawate emirongo ebere na ebere tatigere tigabu nagenda tukunyakonyora obubweni oboiga ekarto kwana bono iga nigo togoteba wikera igabwate chikiro emirongo etano nomo na isano na isato. In fact nomo ritonde komobwa from 610 kgs paka 68 kgs. Igo ndito okunya obwansu bwekionga chinsebere kurende anato kwareganire asekionge keiga ekaransa meyimanyira kuruko Wilson Makori nchenkuru kwa mkate Enoch nekina kyo ekionga chinsebere anato kwareganire. Dito wetainse gari ege kumnyoka nande ge gochage kondi bibosyo ekero yandi bibosyo bono eyeribe para yonsi yo gutira nechi pigipigi ibere nchiacha chiatene na maega yane musacho yo mugutia makweri maega yo gochero n'abantu batamanyikane tinyi maega yo ko mo Kenya maboka na kumutigera chingoma chintinde bono nererinde karo yomo twari gusaba serikali etokonye indemorente tomoeniga yamateye mukuru marani y'umwana barasete na gusiribo mabwayo mu Nairobi chinsa mu Chakasanani chingaki cyo kurigele mubere Raila Amolo Odinga kuburia serikali ebaye oboyene bwabo John Dinga onde umuntu naro tokire rochaiga nanche namnya pagoja sinali ngida tangira namnya pagoja kanaligere naro ngono irochabo mubere bo musacho yo mobwe myaka yega twani go tokire gakwete ensemo ya Nyangena angane University ya Mount Kenya Kitutu Chache South. Na kwariganire tugenda monae na nigo tuguchaka korwa ase county ya Kisii. Musayo masirita Justin Siocha ni gabeta kagochero ritko rie Jumanne usiritko rigoro chinsa chebutko asensemo ya buturi ange na abusungu usinyagitari ya abusungu ase junction epare korwa Kisii kogenda Migori. Musacho yiga ni ganyote chingoma chintindi muna Wycliffe Manyara automanya. Rituko ria Jumanne chitariki inya cy'umutenyoyo oikomera rimo enseyemo nenus ya magoroba omusai asirita Justin Siocha oyore omoiburwa obobasi Kisii County nigo abete kagochererwa amo n'abantu atamanyeti abo babwate ebyoge ebitindi
Samarita nguru ku Justin Siocha ndo mumenyi Kisii County nguru ase constituency usene obunge ya Bubasi. Ase ditukuri gorona arenga sensemo ya Musocho ase narenge no murugi ona no mwana chinsa chiarenge nse yemo ne chiteke 30. Chinsa ichiga na likonyora twachakire sabari yo gocha Busongo elinde togende nyumba. Ekaro tuyetanirie skuru ya secondary ya Cardinal Tunga egaria ye moya chitendabwe Toyota Fielder naroche nambelikire KDM egache karukuru ase rikori getige gaswa para ekariba egatori bikurubosyo kabeke break nchenga yetani ngagenderera nande kanminyoki kuruma ega ikangikera karo twikira se chiro enene ya nyakoe nawu nande ya chitika ngitani musubosyo buyane nande kandiba bono inche ase birengereri biane nkairanga no muntu mebioro omorebi gese no muntu okwegera kogendie gari aya nigo akorekanete ase amatabekani ye para ekorwa Musocho gocha suneka nejende gocha chiduka chia Busongo Diringo tirimbo kane etandi na isire wika botorie bypass ye gasi chipara chirosirie ya kwanda suneka ne yegocha Busongo ne ya kwanda Musocho dito wetainse gari yege kumnyoka nande gegocha gekondi bibosyo ekaro yandi bibosyo bono eyeribe para yonsi yo gotira nechipikipiki ibere nchiacha chiatene na maega yane chitabwati passengers lakini chibwate abagendi boka babegete chi helmet dirinda tekwira ni maega na akiri oria ni tata etigusuka na rio ngo yuwa kuru murangu one dirisha yana ase ngogendie gari gegwa kubunapa ase gekeke ngaira labda ne epikipiki ya ntuomire buna twatene na ne break ya emergency akega na ringo rumungwa no yomo bwisibete getambao busyo obege osogetia maisoko begete ne kobi ucharukire kuri epikipiki uchakire ko Kenya kerore kera sense mo yana sendinete epikipiki sendinete kurwa ase driver agakeme emiore 3 oyokane na rio ochete kongikero koboko gaigo kambutora sana na ndebono liringo chiguonchoka gochimoino ngorara bono gochia somorugi yana na ringo nyona nde miore nde berega iga no yonde mayaga gaiga no yonde iguruga bono chinse chiga nalina chete korengera ringa tigambugie oni yane mone linde batabana ne batame kero nabugie oni mono bono lingo chikubwate steering ekoro koboko kubuna gwa kirukwa ekwa ganda nete bono nari kunyara koimoki ngo chikubwata ega steering no koboko ko naliye moro nando ete to kambutore gechari gekaru enusu Justin Siocha magega yokonyora chingoma icho chindindi nigo abeteka gutamana kwajerera gochia ase enyagitari ya Busongo ase abeteka konyora obugwenia bwa bwanko nali nagendetie gari ngoyanda ngo yonchora ngoenda bakenya gitari ya Busongo no banduseti bakambeka ase nyumba ya emergency nona sibetu ngaenda ngako x-ray ngabe kutieta ngasonwa ngaegwa mariogo bono buna narua nyagitari nacha ekerero gia Justin Siocha gochia ase abasikari banyanjwa banyare gukora obutuki boisaine kobamanya aba mochererete ne ngane nene sana muntara buri ngagese ningokoreta manganaya tingo nyara goteba ngokoreta manganaya lakini rimanyete nga abasigari banyancho bakura no mu CPD mbacha agete uchunguzi bamanyenga ningokoreta manganaya ningi kiabete elinde uchunguzi ekoru abakoreta manganaya babwatu na kubewe kwa sebigambero oyo igani gare enge determined I think ni kate tomoro yo ngikere sene bigoti lakirende ngaika gosuka gochimoino akara Kenya renda soko boko na kombutore gechara Ripoti ya Gatembe nje Wycliffe Tyson Manyara nigo abo moichano marogoba ya rero ngaki omubiri bw'omusacha bw'emyaka yegatwa otoka ase oroche rensemo ya aliengena Mount Kenya University se location ya Nyabururu nigo abamenyi bekenyoro kiabo genche eyuego toka ime ye location ya Nyabururu wodi ya Kitutu Central eyuego toka ime ye bunge ya Kitutu Chache South magayo mubiri bw'umusa chojomo asereta Justus Onditi gotoka ase daraja ya Jubilee eyuere angene University ya Mount Kenya yadana Timothy Church yatwanga wona ndogora nalenge korokoro moino gaiga tena ina concentrated ko gamba nesimi
kurigereri goja ngumbu gaiga nkonyora ngake no muntu uri rocharia then naimokie simi na kiroyo minto choni wa kiromo hako mae tunabo na indu tukumeti bunare gabo rokutio felasio mae muturete gwe kenyore keiga na incho na kirwesi mikin sagete gano amo community policing John tinga awande umuntu narotokire rochaiga na incho namnyoka gocha sinalingida jambira namnyoka gocha na kanaligeri na romo ngono irochabo omusage to mokega tutali monto magotu gusangania amate ya Nyagusira nigo batebirenga Nyagusira nigo akubugoria emesigo asechire nene ya daraja mbiri nabo igo bwango iganiga nyoro mu basukano kurinde kurwali tukolie igoro niga betega kubabura babere bakomurigia goike marogoba yabono kero bakonyoro botinga otokire roche gakwete ncha samorite ko kusamori ondete omete kaere nyanchwe kerore umwana oyo rero chino yo minto omumuro minto yo gatano akubugore mesigo daraja mbere wiki ya ya elire niga twakire twesimengo wakirwe pigipigi oumire tukanda tokamoyi tukamoire nyagitari akabe twesinani atete nasi kaba moireka tukamoireka obelire nkama tukane litukolie igoro niga sogete kurunga saine onde tayo orengeka oto kurwa sto kuru ibaro bitu tukanyora tayo tukinya marogo basaku na biri komurigia titwa manyora ona mabitwa bokirete komurigia titora manyora ona gabna ndega sonso ko beke reporting omano mutana roborete noyo minto na motika taracha ogotire mukagochaga mero yo ngakire simenga na yo de chipi chipage tipara okorro kana tiango ndaro ngikire mata roche ngakire simyo taibira na ikire roche na nyori denga maene just asindo chale kulengana n'uburemeru anene gusoboka nka kubugimani gobone amate ya ruro kubolia gucia saba samaria bari bari nomo yebo wanja gusire amateywe asokoroberia amatanga kubatekana nigo amakulia yu abanyorire asenchire ya mubasukano kyo twali usaba umwana obunare tara chambire igari ono no ne kenyoro tayo tosa bune serikali etokonya sengeje gendo kya mubasukano toroche ngapaka katobero musigo serikali tatubwate seti kuripotera kitaseni kia Gatembe kurega se kenyoro kia Bogenche kegotoke sub location ya Nyabururu imeye bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii detara na nkoro kwa Dipon Hasanya na kurwase kubwatikana na roboti yoru na litoko ganda siribolio lierituko karo twakura roboti yoru se roboti chibere chiaitire ya mogochero yonde gotoka kaitire tukubolia asirit kulia riboli nganaki ine ogochererwa no goitoko abantu ekwamente kanire bono gusi asamot kabwengwe ogochererwa no goitoko abantu kwamente kanire bono gusi asamot ko abwengwe tolikere ichibuliao karo chakane lieta asore na karwa etani asore toange kerengeri kyao kikirabe gekora kurugaiga was what are the possible solutions tranyar ko batokorwa ekartokuri ogochero no goito kwa bantu comment kanne bono gusia samotko abangwega 0726 447367 nere namba ito ye studio nere yo na boyo robotri kargwetera sa Facebook account Gatembe TV waigona botuli karagwetera ase YouTube Gatembe TV nekero toko ganda bosio mwaziri bwechisemi omoske Julius Migos Ogamba nigo araririo mweli obumugiro obwa bakore mirimo bechi university osechera chara matko emerongo enena kianda yomugiro yo nigo araretigwe na borokia bechi university kubwatikana gutaigwanana kwa barabo ne serikali igoro yo kubakana engeri yabo iyo serikali yabwate. When we agreed on that figure, because a figure of 200 million had already been released to the universities and is held by the universities, the amount due from government is 7.76 billion. Because that was the outstanding amount, we then did a proposal to the unions so that they could accept the payment of those of that amount in 3 installments of 2.1 billion,
during supplementary 1 and 2.8 billion financial year 2026-2027, and the third installment of 2.8 billion financial year 2028-29. That proposal was rejected by the union, and we had to go back again to start further negotiations, and this is why the time has actually taken a bit long. For the time has passed towards the settlement of this claim. They rejected that 3 installments, and we agreed after further negotiations that we'll now settle the 7.76 in 2 installments of 3.85 billion immediately and after the first supplementary, and the second installment during the financial year 2026-2027. We are not leaving this industrial action with all what we wanted, which was immediate full implementation of 7.9 billion, but we have secured the 7.9 billion. I want to thank all the organs of the union, particularly National Executive Council and the National Delegate Council yesterday, that gave me power to call off this strike. We consider the firm commitment by the National Treasury in Parliament and balance against the interest of more than 600,000 students and the survival of higher education sector in this country. WASU has made concession and thereby calls off the strike. I want to particularly thank the Deputy President of the Republic of Kenya, who mediated and managed to offer us 50-50. I also want to thank Parliament, and particularly National Education Committee of the National Assembly, that bridged the gap between us and other stakeholders. Let me finish by highlighting some provisions of the return to work formula that we have signed today. Universities shall unconditionally withdraw all disciplinary actions on WASU members for activities related directly or indirectly to the industrial action. Yamate makuru kenyoro kia Borangi 1 imeya Marani Kitutu cha North imeya kaunti ya Kisii gerebero kubwatekana nugu kwa kumusai bwinkeyo yobwate miaka 20 yobatebekana urasetwe asensemo yegeti ya Kasarani ya Somucho Nairobi chinga kicho kolgere kumubere boyo kabere muraibu kyamagia ODM omuske Raila Amolo Odinga gagichiburaburu chendagetigwe asensemeyo. Daniel Ontiri nigagotumanya kuru asensemeyo. Ogokwa koyo kabero murai wekiama gia ODM nyagusira umuske Raila Amolo Odinga tariki 15 chumo chenyo eto mwakoyo asense ya India nigokire tamange gonchuria igatiabo gotenena kugonchuria nobosombi chinga kimoberoye oigeta iga Kenya tariki 15 nemo chumo chenyo ikyokirete gati yabasa egosirie magimabo chinga kicho kubotekana nomubaro monge uyu ikirenete asensemo ya Kasarani mea Nairobi. Kubatekana nayo ya matiga yomugaka Daniel Nyachio nomorugyo ye Jen Kirubo kurwase kenyero kia Borangi 1 nime ya Marani Kitutu cha North county ya Kisii nigo yababeterere gwanchirana igoro yugukwa komosae wenkeyo wemyaka 20 asokorobeka nokwo magaga yugo kwa risasi asomogongo ateyuri nagiye bone nduki abeire twasoire mitwanya lichibunya nyamasiore wana mwaba kawire chikase njaba kawire banyanere ni batebi golende ingone ngo tuyarenga ngaimo kireke ne yacha gite kusaka ngaimo kirabo no mwana twangenero wo mungino ona twakora tukachago ona kingo chanje na ncha gite kula kunjira go chande nkure na amate bwa kuna abanka abayiku banya kyumwana no mana na asirite uraira ira ko chikolenderwa aliyo yakira musasi yakire mogongo igasokera igiko
Nyagosira Wycliffe Nyamasi arwiti nkasobo agachia kwirigiria Nairobi mapema mwaka uyu na buna njira itari gotebia mugendi tachi kumanya buna ukuro kwaye asensemo ya marani nakwo kware gocha kuira obugima bwaye nabona gutini kurunga nyirungata kanya bari pami kanya bari esatu tie yo gutinde ko kuna mugambe nyorobaire wala chikulie pami tibaje kumutindike igora bari kumutindika yo Jumatatu asoroboti rukumanwa gose postmortem iyo yakorwa asumubere bumosa uyo mapema rero nigorworokia bunigagetwe risasi iriyo riatoka na kurusigwa asumubere asensemo yikuba nabono ya matiga yarira na kuburio boene asumosa uyo moke abero toko mu bwatererende mono mungwano uyo etoiwe wikira rere twatebuna na ko postmortem na rusiguri risasi isasi ria rusugu kurese enkoro ria agitwerie mandamana ayo arenge kazarani ri baba ari kuru India no kera kuri isasi ri aria rusi tugureo kera rusi kubaba ngona bamukora postmortem bakora yeji kechikaze njengo njengoro ne chero na rusi isasi ri una ria rusigu alafu bamanya ko wategubenda bache mambi bache kore balance ni irengi bono iga kinga abana batigarita yaba muro babiri na barabwo ni gatwa renga tikorigereria nganga kibono bakuragira una abande bari go sirariti rende mangana baba ngo konyu baringi nko iru baringi no ane chinsobo bono nere rende karo yomo twari gusaba serikali etokonye indemorente tomoeniga nya kende keroro etokonya abaibori barusiko aje kurinda abana bandi nkuruboterega toseni kyagetembe kurega se county ya Kisii litrene nguruko Daniel Ontiri Matukoma kego maega ya abaremi be kemerige cha kwe murunganire gore ya bonus enke eyo ya enanwa aba director korwa chinsemo chenyamachi ane Dr. Ebol Kinyoru niga sokire nako orerera miroberio babikire elikowe ene kibna abaremi ngochi bari koegwa e bonus isaine ne chae yabo ngochi koba engia wetani yabo niga bolire abaremi gutumeka obuye bwe chae asinchera ebwenurata baito obuoyo bwatebanire lakini bwaikire bono obuoyo bwakire wasoire ki factory igento ndabasabe keringa ki beko obuoyo mogondo bigakobeka asobegete ki avocado asobegete amatoke asobegete bituma ono obuoyo buri na buriebwo na bobeko chaite konyora bwisaini naende kwanyora matoke oyi chai garamake kwanyora ogotora obuoyo motienya yomo yonde bwaerire entwe buna barimi tokoromokia torubuyo tokubuira segotakiri eriegere chai yaito atoya matoke amaya igo nasabire kamuranje tiga turende echai kyagera buna ntu west of the rift bali ntu gwate problem ya volume okonyora buna Kisii na Mira ntu gwate mangireto egotobyo kobya ntu aboretie amangana yonsi ekatwalenge Kisumu tugateba Board of Kenya take serious action ebe serious nkyo kumukora license ki factory etabuga teno eno motoyo omugwicha ngayigo chikurusi yani agende Rusia se chai KTDA mokoruo buyo mwaru extension mwakana ba manager muyoyi bua yakorokye chai yake na mwamanya kuruo mwaira mangereto yachikui koranje ke TBK Board of Kenya tokonye be serious license according to those who fulfill bali bago satisfy bago ikirania machiko a TBK no license chi factory chi ego chigabani una nga chi factory chi separate tigakoreta tigakoreta chi task force kere factory gate go takanga ngo separate mwabe ke task force why don't you have a task force ya national ekurigereria manganosi esokia machiko nganya kore satellite igokubwati ABCD mpaka osoke urugo
bakoseparate ine re rato konyi tiga kobeka kapkoro cia kuoga na abantu baye mwabeke task force itumbe nyamache kuoga mwabeke task force nende task force wana it does not cost effective kore task force ya yamo e kore tamachiko ale national policies. Mugavana we kaunti ya Kisii Omoske Paul Simba Arati niga boliria bakenya gocha mona kubwaterana Moske Arati nigo arenge goteba buna bono osibono yule omokonyi bumurai bwikiama gia ODM ya kwana kuraso muchuna kuru ego asagenda tegusegeta bakenya kubwatesia ikiama gia ODM. Kama unaniona weka mkono juu. Nikisema ODM tunasema tuko tayari. ODM. ODM. Mko tayari? Tumesema chama cha ODM kiko na kila kabila. Central Province baba alikuwa anapata kula 1900. Raundi hii tumesema wengi watagombea katika tiketi ya ODM. Rift Valley hapa baba alikuwa anapata karibu 1,000,000 kura. Baba alikuwa ameshinda kura nyingi, lakini amelala. Tunaomboleza yeye. Nyinyi wana ODM na hapa Nakuru, mtawaomba mtashirikiana pamoja katika chama cha ODM. Muko tayari? Hebu nione pande hii. Kama uko tayari weka mkono juu tafadhali. Asanteni. Mwisho, nilikuwa nimesema mapema. Tafadhali kama ndugu wamoja, dada wamoja wa Kenya, tushirikiane, tupeleke nchi yetu mbele. Tukatae mambo ya ufisadi. Tuhakikisha haki za kibinadamu zimehakikishiwa. Na sisi tumesema hata kama tuko katika hiyo broad based, dhuluma hatutakubali. Hatutakubali, lazima haki ifanyiwe kila mmoja. Na tumesema tuko hiyo broad based mpaka 2027. Ndiposa kila mtu ajipange kuelekea mbele. Rembe abasbati kurwa ase kaunti ya Nyamira bakweruka Green Hami asorgongoruo nigo babeire bagosira abanasiasa kurwa ase kaunti ya Nyamira nigo gati yabo ase bunge ya Kitutu Masaba bebekire amo ose eliogochia mokoboko o Moske Walter Chanua okoboko chinga kichichikura chiribusio Polika Pokara nigalotwari rero botiorweka. Green Army Movement nerombe y'abasubati korwase kaunti ya Nyamira abo bagendere ko bakoba asomustari obusyo kubabikamo abangina bamwe abo bunenjire yemo yo gutwara kerengerere kamo gesiasa binami nekyombe twachagete ntubuna abakungu ntutweka naende kerenga kito kiarenge ngato support y'abakungu baminto naende to support n'abana abasaye erombe yiga yachagetwa mono musubati Kalen igo yarengene kerenga gyo gusira maroro aho okorwase kaunti ya Nyamira nanene ogusira abanasiasa bali aba bwaterio usayo gusira abananchi elio kwegendereria nabo igo kwa oburayo buyamaguru imeye county ya Nyamira. Twaberira se twabeire twachagete uniform ya green asengencho identification kuna bange na twategete ko support Nyamira kurenderi tukolia lero nikababwatani abaiga mbeye iga nanene kurwase bunga yiga yabo Kitutu bwa Masaba asibaralire bene go chenchirieta nabo igo kuriroka Green Commandos Movement erumbe bono baralire era tkunyaruka bage koma Walter Chanua oyo obeire neganga yo kubolikira kyo governor korwase county ya Nyamira. Ese into abakungu toko ibora ebinto gaki muri ko ngagaki ebinto ngo chenchibire kwene keri abantu nga ali esena arenge bono girini ye igera asinge nchi yokoreta morembe bono ntagete ko rigereria sigetabu gya Samuel ntangani 16 ige kare goteba ngo monene agate ya Samuel ngo ikarire linda benkoremera linobo nawo no bugambi bwa Saulo bono genda babikurugunchara rwaro ichora maguta egere nchoro mugambi bono mugambi tutagete ko chora igakurukwa Chanua to egitamba tomo bereke toremereri nero gwe katukore safari ye
gukwana nigo basyire kikiairire baroboka banyene kwebwatokane korwase erombe yiga asibate bilunge county Nyamira nigo yiranire magake magenderero nabo igo neganetie ogwonchirwa kwa barai okukurerere county yiga kogendera gusasiria asibayarire na gotubabuna chanua nalyo lichiburira nyarako bali kwenekia county Nyamira nesasirie ke magenderero amna torega etore Green Army Kitutu Masaba tuabeire togo chandeka gwetera Green Army yeye egeko garani gebwate chinguru tuabeire togo support yo mongina tuabeire abange togo tebwe karo toko gende ground tuadebunga Green Army nero yakorire chibese tumanya go kumi chibese itu chibese tore ground ne chia serikali naende ne chieito toko batogo siro mongina konyora poikereiga Green Army dere tuadekereire na ne group ere independent ego supportia kaba noito okorogwa chanua tosiro mwana itomoke abana twasomiri abana tore na barabwisiko naende togo chikogenda chipara cheito chusiga abana tokoyerwa abangina chipara ne chipigipigi chipara chetu chasarekire chusi twanda nyagitari eriogo likabora togatomo monte eriogo koru Nairobi nto bwato mwesimi waito gari obwana ta gototomera mariogo aicha nyagitari eito ya Nyamira korwaro agenda chi sub county cheito no chire nchibwati mariogo kabera abana baito bachakechea bali akwaro ngori intundo tagatira ngoto tatana baito basomigwe babe sub Nyamira yeito ya twarire bikunde sengencheta no getakore tiki abana aba baito bakaba bakalokora fonfo baadi baizikira omonto munokorwa abwate base ege bande nere nguba togo twachorera chanua ginko reporter getaseni kya obwanchite kya gatembe kurugaiga imeye bunga ya Bugitutu bwa Masaba imeye county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara ekerekyo nigo tugenda kurwa se county ya Nyamira ngweta bacholi bwe conference ya Nyamira SDA bono bwalire seka getere tamengo gotebinde ningochorwa ningomunyakiro gumugia ningomoriki ningomugachi nechinsemo chinde asika getere tambe lakini aine karongweta ase alia agenda to sartanda kubwa chinga kibine chiga ego to kwanda seribolio elio tuabolia nga ase ogochererwa nogwito kwa bantu comment kanne bono gusi ase amatukabwangwiga kwango turikira elieta liao asore ne kerengere kiao na possible solutions pero to kubolinga ogochererwa nogwito kwa bantu comment kanne bono orogongurwa gusi ase amatukabwangwiga turikire ichibuliao ase number 0726447367 yani notice ano ebere isano nemo inye isano na ibere isato isano nemo isano na ibere nabo no turikira gutera ase YouTube account Gatembe TV na bego Facebook tiga togende ase enkwana yeri tukokurwa abon togende mutumo komoke kurwa abon tirana tamakandra ne kyonga chinsebere I want to thank all the organs of the union, particularly National Executive Council and the National Delegate Council yesterday that gave me power to call off this strike. We consider the firm commitment by the National Treasury and Parliament and balance against the interest of more than 600,000 students and the survival of our education sector in this country. Superstores nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete
showroom yetu nigo ere enkare eyuerengia na boigo ekogokia riso ryao chingaki ogoswasa rigakurigiria amabati yiga ntubwate timu ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuboiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue, na boigo na Green. Obutambe bwe mabati liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer. Mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwa bogo tumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao. Tutari lero ase Ouru MRM showroom. Onyare kwa bogo kwerera amabati yu akomenya segeka. Ayo uchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango. Edukenyega ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumu chuligo musongo eyo erangene duka ya Safaricom. Boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Na kwariganire na inde agarato nyare kogendra amunaya kubone ni okwarure obutukiko enne kigwa kigima ase obugima chingaki ebinna bigendrete einero enchera yamo yokoenekia buna abakagero ati bari konorirwa na kiro muntu nkonyorare oboene bwae aniga kwanwa no mo senior probation officer omokoro laijo manga huna Gilbert Kobe agotumanya okubora kwoboene ase obona chebina kwabere gokororekana guita omioyo yabange ase nyumba chobona chebina Elijah Manga no mu probation officer omukoro Carriage of justice yeminatinga umuntu takiri konyoro boene bwaye atari konyoro umaene una bwatakire asenge nchunga igokonyoranga amangana obutukie kero bwakoretu butukimbokoriri una bwatakire gokorwa egero umuntu uri obose tasoeru una atakire gokora gintu atakire gosoeru kwamana konyora muna bono umuntu akiri gose nebeti omuntu ayebwa aumiete ogende police station otebo yongaka nya orengo abantu barengo lakini asinge njorende ngomo bisoyo nerekera arorire muno umuntu akire orora amanyi ngoranga egento tigatora konyo obugima omo ep3 form omote minyoka nyagitari ogende nyagitari ogende obwenigwa kera obwenigwa oira na goche station o musikali orio otebwa manganaya ekera moire p3 eye orio rigererio umusikali umakomobori n'abantu barengo barora korengana ne Elijah kurwegwa kubo site oisaine gose umusingi ore korengana anobo site botaisaini ase kinjere kibere ekina nabakonyara kubaye kugendera utaisana kwanyara kuba ngo gocha kwabo oteba imbari ngo barora mbangu bomu gendo uche na barabu
umuntu oyo umyete ogendanka obugoya abantu bagia obarente station era baigire station musikari oyo bari koimoka agende akikororaria abantu ese amang'ana yabera itokoruke scene of crime aboria abantu ng'aki yarenga akora obutuku boisaine lakini orio ore cyane abantu baria ubarikira aria desk orwe order of arrest onye otebyo nga yirero mugambi ambwatira abantu abo umuntu uri nero ubwatwo orentwe station ugoike station masakararo osiko oirwe koti musikari oyo nonye n'erituko erimo nonye n'enseyemo takietie samang'ana yabete akigokora obutuki amanye ng'aki yarenga woni goikaba nigagotera muna umurobirio bwo kwenekia ubwasi oku nekene ngotwara bore ebitango bire binene ilio ikinangiye kuna chobuya koti bawo gikorwa obushahidi wonsi bibamanye korwa obushahidi batebanga mtu nabo twatebeti kuko nabo yaringeire nkwaro chekereko yaya ngitindoki oyo oroche tachetia wono reningi wacha gokora nje nacha goteba muno yaitete igo okera tebiri gacha goteba muno yaitete umuntu uri atanga ki abantu abonse bari tubushahidi go baigwe tera kintu baroche wone kinagia tugutu gobona justice yabere miscarriage nakugotebanga okugwa kwoboene nabwo atobosemia kinga kia yonsi agokoreka aso musingi wekene nabo igo bwasi okugo cyase bari basorere nabo igo balia banyatiko bagutwara amagoso wandi bagumuntu yakanyoro umane bwayo bwakora kintu wasira asingenjo yake uyuru gokora ikineke takietie ground amanye anyoro ushahidi amanye nganinga takete korenta bune witness tari uri agotebye witness ngagenda urigi n'abantu abandi mbaje kuri ubushahidi igobona kwanyoranga ubumayene bwakora ibintu bwasirire umuntu akirorogoma urobe ikinagia tubutwa ikiagera abantu aba ngo bayigwete mbakora bari nabo bosemia uganeirie gutwara nabo igomanyi elio kumanya kingaki okubamba abo igo obwasi okumburobi bosaiti kibugo nyaka obo kurwegwa botungetie n'ibintu kunyaka kubago gutwara byo gutwara ekene kuri botere getembe kurwase ekenyoro kyoroche machoge burabu account ya kisi amaritani nche Gilbert Kobi Yamate makuru kenyoro kya Nyangena bosamaro ime West Mugirango ime county ya Nyamira nigo yasokire kubulyo bokonyi kurwa sabarai ao eliokubaenia abantu aberebe yamateyemo yomugaka David Ombachi n'umungino wa Alice Nyanchamu abo basiriye magemabo kiyaita yenkubwatika n'ubutaka obwere ubabere bakomenyera ase ko tumeka chibes nyinge asinyagitari nabo igo enibe nyinge koera maiga yugutumika Fadgar Gisemba gatwarganire robot yoro igasinchira engekerano Eye nenga yomugaka David Ombachi n'umungina Alice Nyanchama abo baitanitie emyaka 52 ose 70 abo basiria amagimabo ewiki yemo yaitire Kurengana n'umwana obo aserieta Marcela Ombachi nigo akwerera umugano mwenye umamu mwabo oyo obete umurwaire asigetanda asigeka angike emyaka 10 wetera obroire bwe stroke obroire obwo bukagerete gukorera koira obugima bwaye nguru kumasera bondo yubombachi mama urwalire ku 2018 alenza atari kuboka keregento nagokora asali yani nono koboka ko muboki umurageri ase kwa mubegete sikomo sukyo mugaso alafu umwirani yani nyagetari twasugulikire igongwenda kuya mariogo gingo ikabosongo natebiwa yande nali Nyamira elini wa mutigetarire nyumba bieka twachandikire kiregento twaoni yani ngote ingo sibichianga nonyembosa nasibichi tabwati none sabuni nyasao tukonyiri twasugulikire myaka yonsi pi paka tuikiri mama iga na tata oyo iga no mugano bw'umugaka David Ombachi nerebona aba kagusira tata nerega igete amatuko iga bwango iga uburure bugaja bokamubwata gusinyukweyana
yani oyo gakondangiri kurwa oyo gakondangiri kurwa kurugabu nasi nkomnyoka gojia na igoyo ngokubugari kurwa na chandekire na sugurikire paka na ikere asegete na roranga no mozunte na bugete nchengo tanga gokura kini babugatire bakure bonse korengana buna nyasari gerete ase na ikeyo twamenyire abana ba mumurumi ntombara mamu mwabakwete atigeta sama goko yaba ibuli aba ningongoro sienda geronya na ire tata igakorio tigario mumeka akamwana nkare gabu akukate ni nabo gakuru kwangwe gago choma teina ngoni kumarabu orore kero rorori omwana uyo ndo kunora oli antebya abana aba to basako batukuta abana tubwatikende twari totengera gitokonya mebereyo tonyara mebereyo tonyara njira mebereyo kagaiga sengencho ntubwatikende kende pika kento bwati manga ntora abanga sengencho ntubwatikende turaika kende tokobanga matanga tosinye kobanga sengencho ntubwatikende tokonye bangera toranyora yamateye nigo bagaririe abarai aho nabaigo abantu bokwanja okuya kubakonya eri kurusia emebere yabagoto abaiga babere benga eyemo kurwase engendu erio kwenigwa asinga yabo egento batebire kyababereire egurube endito urwero mongina garwa kanya te stroke tobere ne myaka kyanda no burwero obu twapambanye gocha paka stwaikire nabo nige teka bere gano mwaka nera agansa korwara Roma kana sakura ne to amyoka na barura ababere gocha ne yakire na babwate kana tigari tukama mwaka gasire next matukabere no mongina ne gasirete bona kamna tumna sito gretega una to komnyoka tu amyokire ga tu kamna rende buna amarura tu bwate kana ti tu atemino na mateni abande to bwata mange negetari abo to bwate kende ga to atabanga to bwate kana ne mebire to asugurikere boika mebire ke ga to banyaka batoko baye yana ngoro kumonika kwambuka kamanda oyo mbakira alisi omongino waye oyo igare mukamo murominto na murominto kakira nje konjo mutureti obanko bagambira naende bono konye ongo takatata na morora nkogama no mongina nakora narenda somo gaka kakina abasoro ira abantu baminto omochi oyo obakongu babwate obakongu twanyorire Kaki abantu babere korusinya mira 40 omuga locho bwante ni bwale nyumba abantu babere nande baralire moche liwansi babere ekitaje gento yoko kumwa kaki abana bachande kire kaki moto ikero monto okoro kwa mweshimiwa kavuna amosinyari kimomi kaki kumurancha atokonye Stephen Mogakari chumbe kumurancha atokonye Senator Senior Okongo Kanzo kaki atoko hinko reporter Gatembe korwaiga nyankena yegotoke wode ya Busamaro ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira Njefa Tigad Kisemba nakorire irango komanyande buna bachori bwa korekanire kurwase a conference ya Nyamira se kanisa ya Basabato wa Adventista igone karabago chibakora after every 5 years kurukwa Queen igogo chakera bono chakera mambia paka umwaka w'ekiri bubere na 30 abaratoke abisi ya Nyamira na bwabaiga Pastor John Nyatogo nigo abeire president we conference ya Nyamira muri kyobo igakorwa Pastor George Ondieki muri ki igakorwa Milka Onyonka changes na wachiakorkana igo buna kwegure nande bali tena bwabo oine romo treasurer kurwaro togende asensemo ya education Pastor Enoch oga igaenda ensemo ya education usichisemi publishing Pastor Jack Nyasani stewardship igakorwa Pastor Evans Masongo women ministry igakorwa Julia Ogeto na health ministry igakorwa Elder Ogega William youth ministry igakorwa Pastor Amos Onduko ministerial igakorwa Kennedy Rubanzi na boigo amo ose Adventist men ministry na AMR Adventist Muslim relation AMR na personal ministry igakorwa Pastor Job Mungare Nyakundi unabachori bwakorekanire kidaka chinkego cyari kurwa asensemeyo na chichimna twairi kurwa iga na kio okoyegwa agasakara kugo buna twakomanyire ande ntogenda ko komanya buna onsi arabaga korekana lakini igono watebenga asechi conference chito chire angegaiga nabo igo
chikoro kwa Chifield, that is SEKEF, South East Kenya Field, yebwate chinsamo chia gucheruguru na bumachoge. Nyamira Westfield, yuere Bugetutu, na Nyamira Conference, yuere Bugerangoruguru, na South Kenya Conference, echio na chio chire kurugab. Mange, ntabato kwa erasa kuchia sama tukaitari kuchibosio. Ekarabon ko anda siri boli dieli tuko, ekarongo kobolia, gostua kobolinga ine. Oboke bago, yani gosogo chererwa. Kwa bantu, na guitu kwa bantu, igo comment kanire ase orogongoro gusia sama tukabwangoiga. 0726447367. Na ande na bondo chimwate maguchirika mkate. Ona Mike Wills, tegerera ngotebia maoni yabo na bagoteba. Meja Mustafa Koronyankongo, na igura manganao. And then Arshafin, Deno na Esther Kurwa Keroka, komenta kanentuma itino moikumo bo chirigusi, tosaba nyasaye atulkurwa samanganayo. Na ito Christine, ngoteba nga gusiye ito abantu bakure mono, tugosaba security iyongezwe. Osurukuru ogembo agoteba iga abantu babolirwe n'obwanchani ndamwamu yichoire bono moremba toyo serikali ntibwata chinguru kubwatia omochando oyo iga nakoyokora. Emmanuel Asanya akorwali wakuwa watu Kisii kumeongezeka nyakati hizi. Kindly let's pray for our country. And then noya kurukwanga Isaac Koronyangoso bantu bari haki bagwitua buna chomba chikonyenywa chisirota mbukiekebe kebirigo yakoroka beti abataba ningo bagwita bande ikyagera kene ngetakiri Gideon Oyinga korwalia sakoro kwenye bituno location kwa mente kanda singencho yebinyugwa byogotindia obakabago wabero bonge gusi. And then Denis Omagwa korwalia sakoro kwenye kerato kwa buchire mkate aki nkaito gochi nabarabwo naboigo Vimongare korwa kera korwa marani mkate itko elire na yae birecha nigo ari meremo botkona mugaso. Jackson Samoka korwa irondi agoteba nyari bari chache mkate ama ene tiga abantu baito basemegwe nga ogocherwa imiagusi nigo kwabuchire ni sababu no botaka obonge abagaka begesaku tibayo bagosemie kegorieke ngugo itanekebe nigo ekorete muma netanguche. I think I love that statement. Nje Justin Machoka Nyatuongi Jokvilla amatuko aiga mangana bantu kuitwa aichoiru imiagusi tosaba nyasaye atokonye. Kitambo watu kuuawa wanatembea usiku kama hawana kazi, sasa walikuwa wanashikwa. Okay, tunaomba DCC, OCS, Chief na nyumba 10 wahakikishe kwamba kuna usalama kila mahali. Joel Omwana Omeli ata mkate nkumetigusiye ito abantu baito nigo bagwitwa obumaene bwabiswa nyasaye atokonye. Joseph Ogero tagisi korwa lichuni ogwito kwa buchire county ya Kisii asingencho abasigari mbaligo kora mirimo yabo boikeranu ayemkate. Nora Omare koroba machoge abantu baito nigo bagwitwa serikali tiga ekonye abantu baye. Kilicho liamoni gwitwa no gocherwa no bire sana kegoriegeke na kigeo karayo egento amshila korwa mochengo bantu bagusi babere bagwito mono ekibago ichana bakobekwa ange ne chindoche. Okay, and then this is who Dennis Okach boigo atabanga yaute kirebobe abantu bakure mono ga kimkate SMS chinichi nyinge lakini tiganganchiri chida kaibere. Immaculate member ngokoro kwa menta kana mono Vincent Koronyaguta. Let's try as much to reduce enemies na koganda kurugabo Tom Mangwenyi ochero kwa buchire but directors arabumbanya gutungai. Okay, mimi ni Kevo kutoka Mosobeti bolendo tiboyo imiagusi amalieta nelkana korolio chungo boiti bwa mentire serikali gotolenda tetageti igobano tokurusuna abantu bali. Douglas Momanyi nyabuto korwa bomacho nyabinyinyi oboneria ni gobole igoromono my father akwete. Okay,
nga rende report rende it's a personal experience ngusinyu kwa na sembe Wilfred awantebenga lakini ni siasa tiga bantu bamanyenga kuna freedom ya kupenda mwanasiasa unayempenda usuli utancheti ileja makoli nkurokera PAG ni siku za mwisho na mwanangu takwenda kini ngotenga mkate no chosome akose chianda tagocha tumena chinsainya aba sakibaito mbia bana singin chokochor ni wanchi gatembe kobegeta sen kyao Wilson makoli na kwenda kalia ase chinchera chia ebimanyerelio na Mike Wilson ana kingambia korka na gosomera kana ngo tebingo basembo gatembe na bobo igatumena chinsainya ekarabo nitakuwa na kufahamisha zaidi kuruka mkate nok. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeito nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbego babwate Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na wigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumu chuigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC certified teachers